ሰላም እንዴት ናችሁ ተማሪዎች? እኔ ደህና ነኝ። ዛሬ በዚህ ቪዲዮ የግሬድ 10 ሲቲዝንሺፕ ኤዱኬሽን ከዩኒት 1 የተመጣጡ ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። ወደ 32 የሚጠጉ መልቲፕል ቾይስ ጥያቄዎች ናቸው። ቤዝድ ኦን ዩኒት 1 ዲሞክራሲ ኤንድ ዲሞክራታይዜሽን ከሚለው ምዕራፍ የተወጣጡ ጥያቄዎች ናቸው። ጥሩ ጥያቄዎች ናቸው ያዘጋጀሁላችሁ። ቪዲዮን እስከመጨረሻው ተከታተሉ። ፒዲኤፉን የምትፈልጉ ከሆነ ይሄኛው የጥያቄዎችን ፒዲኤፍ የምትፈልጉ ከሆነ ቴሌግራም ላይ ታገኛላችሁ። ቴሌግራማችን ኤዋን ስተዲስ ላይ ታገኛላችሁ። ጥያቄ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ላይ መጻፍ እንዳትረሱ። ቪዲዮን ከወደዳችሁት ላይክ አድርጉ። ለጓደኞቻችሁ ቪዲዮን እንዲያዩ ሼር አድርጉላቸው። ኦኬ እንጀምር። The first question, which notion of justice is concerned with ensuring the procedures used for gathering information and making decisions are guided by principles like impartiality and openness of proceedings? A. Distributive justice, B. Corrective justice, C. Social justice, D. Procedural justice. የትኛው ነው? the answer should be D. Procedural justice. ቶሎ ይሄ ለመስራት ሞክራለሁ። እናንተ ቪዲዮን ፖዝ እያደረጋችሁ በራሳችሁ ቀድማችሁ ለመስራት ፕሮሲጀራል ጀስቲስ የምንለው በዋናነት ፎከስ የሚያደርገው ትኩረቱ በፍትሃዊነት ኢምፓርሻሊቲ ፌርነስን እንትን ከማለት ፎከስ ነው በዋናነት የሚያደርገው። በተጨማሪም በፕሮሰሱ ላይ ፕሮሲጀሮችን ይጠቀማል ለኢንፎርሜሽኖችን ጋዘር ለማድረግ እንደዚህ መጨረሻ ላይ ዲሲዥኖችን ሜክ ለማድረግ ፕሮሲጀሮችን ይጠቀማል። So the answer should be procedural justice ይሆናል። The economic aspect of democracy specifically entails the aspect of democracy economic aspect ማለት ነው. A provision of political rights like the right to vote, B. removal of discrimination based on caste or color, C. equitable and just distribution of wealth and resource in society, and guaranteeing freedom from arbitrary arrest. የትኛው ነው መልሳችን የሚሆነው? በኢኮኖሚክ አስፔክቱን ስንመለከት የዲሞክራሲ essentially equitable and just distribution of wealth and resource in society የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል። የዲሞክራሲ ኢኮኖሚክ አስፔክቱ በዋናነት ምንን ይገልጽልናል? ፍትሃዊነትን፣ ሀብት እንደዚሁ ፍትሃዊ በሆነ መልኩ ሀብቶች ክፍፍልን ከማምጣት አንጻር እንደዚሁ በሶሳይቲው በማህበረሰቡ መካከል ያለውን ምንድነው የሚባለው አንዱ ሀብታም አንዱ ደሃ ምናምን የሚሆን ኢኒኳሊቲውን ማህበረሰቡ ውስጥ ያለውን ኢኒኳሊቲ ከመቀነስ አንጻር ትልቅ አስተዋጽኦ አለው ኢኮኖሚክ አስፔክት ላይ ዲሞክራሲ። The concept of social equality implies that in a democratic society there should be no social hierarchy at the individual and the collective level, meaning there must be a one man one vote, one value, B. equal access to national resource, C. no discrimination whatsoever, D. unrestricted right to dispose of private property. I guess the concept of social equality implies in democratic social equality there should be no social hierarchy at individual and the collective level መኖር የለበትም ይላል። ከምን ይህን ስንል ምን ማለታችን ነው? ኖ ዲስክሪሚኔሽን ማለታችን ነው። ኖ ዲስክሪሚኔሽን whatsoever በየትኛውም ሁኔታ አድሎ ወይም አንዱ ከፍ ሂራርኪ መኖር የለበትም። ሶሻል ኢኳሊቲ ስንል በግለሰብም ሁሉም ግለሰቦች ደረጃ ይሁን በማህበረሰብ ደረጃ ሁሉም በፍትሃዊነት ወይም በእኩልነት ነው ትሪት መደረግ ያለባቸው ያለምንም ዲስክሪሚኔሽን ያለምንም
አይደለም ማለት በየትኛውም አይነት ማስተባበር በየትኛውም any form discrimination መኖር የለበትም። በተጨማሪም ምንን ያረጋግጣል? ምንም አይነት ይሄ ሂራርኪ ሶሻል ሂራርኪ መኖር የለበትም። ማለት ሂራርኪ ስንል የሆነ ክላስ አንደኛው ከፍ ያለ ክላስ ለምሳሌ እነዚህ አፐር ክላስ ናቸው። እነዚህ ድሮ ሲስተም ፊውዳል ሲስተም ላይ ምናምን እንዳለው ይሄ አፐር ክላስ ሎወር ክላስ እነዚህ ሚድል ክላስ ናቸው ምናምን የሚባል መኖር የለበትም። በግለሰብም በማህበረሰብም ደረጃ ይሆናል። The political aspect of democracy signifies the provision of various political rights, but for citizens to exercise these rights effectively and persistently, they must be assured of a economic equality and a fair wages, b freedom of speech, association and publication, c corrective and procedural justice, d freedom from arbitrary arrest. The political aspect of democracy signifies የትኛው ለመንታችን የሚሆነው political rights must assure freedom of speech, association and publication, and effectively የፖለቲካል እንትኖችን ለመጠቀም የፖለቲካ መብቶችን ለመጠቀም እያንዳንዱ ዜጋ የግድ መሰረታዊ የሚባሉ መብቶችን ሊጠበቁለት ልክ የነጻነት መሰረታዊ የነጻነት መብቶች ሆነ እዚህ የተጠቀሱት ፍሪደም ኦፍ ስፒች የመናገር ነጻነት፣ የመሰብሰብ፣ አሶሲዬሽን፣ ፐብሊኬሽን ሀሳባቸውን በቃልም ሊሆን ይችላል ፐብሊክ በማድረግም በጽሁፍም ሊሆን ይችላል ሀሳባቸውን የመግለጽ መብታቸው ሊጠበቅላቸው ይገባል ማለት ነው። ቢ ይሆናል። Which core democratic value implies that a citizen home and property should be secured from unreasonable searches and seizures. Unreasonable searches and seizures የትኛው ነው? ኮር ዲሞክራቲክ ቫሊዩ የትኛው መሰረታዊ የዲሞክራቲክ ቫሊዩ ነው? ኤ ፖለቲካል ፍሪደም፣ ቢ ጀስቲስ፣ ሲ ኢኮኖሚክ ፍሪደም፣ ዲ ሊበርቲ ኦር ፐርሰናል ፍሪደም የምንለው ማለት የትኛው መሰረታዊ የዲሞክራሲ ቫልዩ ነው? ይሄን ይገልጽናል ማለት ሰዎች በቤታቸው በንብረታቸው ላይ ሴኩሪቲ የሚሆን መብት አላቸው። አላግባብ ያልሆኑ ብርበራዎች፣ ፍተሻዎች እንደዚሁም የሀብት መወረሶች ከማስቀረት አንጻር የትኛው የዲሞክራሲ ቫልዩ ነው ይሄን የሚያንጸባርቅልን? ዋናነት አንሰር ሹድ ቢ ዲ ሊበርቲ ፐርሰናል ነጻነቶች የግል ነጻነቶች የሊበርቲ ምንድነው? ነጻነት ነው። እሱም ያው ሊበሪቲም ነጻነት ስለምንለው የነጻነት አንድ አካሎች ናቸው። እነዚህም የአላግባብ አለመታሰር ሊሆን ይችላል። ሀብቶቻችን ንብረቶቻችን መጠበቅ ሴኪዩር መሆን ካልተፈለገና ምክንያታዊ ካልሆኑ ሰርቾች፣ ፍተሻዎች፣ ብርበራዎች እንደዚሁም የሀብት መወረሶች ይከላከልናል። ይሄ ትልቅ የዲሞክራሲ ኮር ቫልዩ ነው፣ እሴት ነው ማለት ነው። The concept of cultural democracy emphasizes the protection and the promotion of cultural diversity and the right to culture for everyone, in addition to encouraging a suppression of disenfranchised groups, b increased government interference in property, c active participation in community cultural life, d arbitrary arrest and detention. The concept of cultural democracy emphasizes protection of promotion of cultural right for everyone. የትኛውን ምን ኢንካሬጅ ያደርግልናል? answer should be active participation in community cultural life. ካልቸራል ዲሞክራሲ በዋናነት ምን ፕሮሞት ያደርግልናል? ብዝሃነትን በጣም ኮር የሆነ ነው። ብዝሃነትን ፕሮሞት ያደርጋል። ፍትሃዊነትን፣ እኩል ተጠቃሚነትን በባህል በቋንቋ ምናምን
እኩል አክሰስ የማድረግ ነገር እንደዚህ ካልቸራል አክቲቪቲዎች ላይ ሊሆን ይችላል ኮሚኒቲ ላይፍ ላይ አክቲቭሊ ፓርቲሲፔት ማድረግን ፕሮሞት ወይም ኢንካሬጅ ያደርጋል ማለት ነው። በአንሳር ሹድ ቢ ሲ ቤስት አንሰር ይሆናል። The value of economic freedom in a democracy grants citizens the right to acquire, use, transfer, and dispose of private property without unreasonable interface from the A. Electoral Commission, B. Labor unions, C. Governmental bodies, D. Civil societies. የትኛው ነው ትክክለኛ መልስ የሚሆነው? The value of economic freedom in a democracy grants citizens the right to acquire, use, transfer. የትኛው ነው ትክክለኛ መልስ? ኢኮኖሚክ ፍሪደም ምንን ያረጋግጥናል? without unreasonable intervention from governmental bodies ማለት ነው። ይሄ የኢኮኖሚ ነጻነት ስንል የግለሰቦችን ንብረት መያዝ እንደዚሁም ንብረቶቻቸውን በአግባቡ የመጠቀም በነጻነት የመጠቀም ያለ ምንም ፍራቻ ማለት ነው። እንደዚሁም ያለ ምንም የመንግስት የበላይ ተቆጣጣሪነት በነጻነት የራሳቸውን ንብረት የመጠቀም መብታቸውን ያረጋግጣል። ኢኮኖሚ ብዙ ጊዜ እንደዚህ አይነት ነገር እንደፈለጉ የመበርበር ምናምን የወታደራዊ ስርዓት የሚመሩ ሀገራት ናቸው። ብዙ ጊዜ እንደዚህ አይነት ነገር ግን በዲሞክራሲ ውስጥ ይህን የዚህ ኢኮኖሚክ ነጻነት ይሰጠናል ማለት ነው። ንብረቶቻችንን በነጻነት የመጠቀም cultural vitality is considered an important dimension of civic life because issues like cultural preservation, equity, and representation are linked to which of the following civic concerns? A. Individual status transformation only, B. Growth and development, economics and tourism, C. Personal freedom from arbitrary detention, D. Restricting the right to seek employment. Cultural vitality is considered an important dimension of civic life because the answer should be B ሆነ growth development economic and tourism ላይ ነው። cultural vitality በዋናነት ሰፊ የሆነ ሀሳቦችን ይዛል። የእነሱን ሀሳቦች ያገናኛል። በተለይም ከኢኮኖሚ እድገት ጋር ኢኮኖሚክ ግሮዝ እድገት የኢኮኖሚ እድገት እንደዚሁም ቱሪዝም ከነዚህ ሀሳቦች ጋር በሰፊው ይገናኛል። Which form of social transformation is defined as intentional action taken to bring about social, political, economic, or environmental change and ensures fairness and justice? A. Civic dialogue, B. Community building, C. Social capital, D. Social activism. Each form of social transformation is defined as intentional action taken to bring about social, political, economic, or environmental changes and ensure fairness and justice. The answer should be የትኛው ነው? social activism በዋናነት ለውጥን ከማምጣት አንጻር አካታችነትን ከማበረታታት አንጻር ፍትሃዊነትን፣ እኩልነትን፣ እኩል ተጠቃሚነትን ከማምጣት አንጻር በሶሻል ፖለቲካ ኢኮኖሚ እንደዚሁም ኢንቫይሮንመንታል ቼንጅ ላይ ትልቅ ኢንቮልቭመንት አለው ማለት ነው። Which concept refers to the creation of relationships that help form coherent community members around common purpose, identity, and a sense of belonging? A. Social activism, B. Community building, C. Civic dialogue, D. Social capital. የትኛው ነው? Which concept? Creation of relationship that help for coherent community members around common purpose, identity, and sense of belonging የትኛው ኮንሰፕት ነው የሚገልጽልን? ኮሚኒቲ ቢልዲንግ ቢ ይሆናል። ኮሚኒቲ ቢልዲንግ በአጠቃላይ ሂደቱ ግንኙነቶች መፍጠር ነው።
የተለያዩ መንበሮችን ተመሳሳይ የሆነ ግብ ያላቸው ሼር ጎል ያላቸውን ተመሳሳይ እንደዚሁ የጋራ የሆነ አይደንቲቲ ያላቸውን የሚያሰባስባቸውን ነገሮች አንድ ላይ የመፍጠር ሪሌሽንሺፕ መፍጠር ነው። በዚህ መልኩ ሪሌሽንሺፕ መፍጠር ነው ሶሻል ኮሚኒቲ ቢልዲንግ የምንለው ማህበረሰብ በመገንባት ወይም the defining characteristics of active civic engagement is the commitment to participate and contribute to the improvement of one's community, neighborhood and ነገራችን ላይ ተማሪዎች ይሄን እንትን ስትሉ መጽሐፋችሁን በደንብ ካነበባችሁ በኋላ ይሄን ሙሉ ከመጽሐፋችሁ ስለተወሰደ ግራ እንዳይላችሁ መጽሐፋችሁን ዩኒት 1 በደንብ ካነበባችሁ በኋላ ጥያቄዎች መስሩ ሞር የተሻለ ይሆናል። The defining characteristics of active civic engagement is the commitment to participate and contribute to the improvement of one's community, neighborhood and ምንድነው social capital, cultural identity, nation, education. The answer should be nation, obviously. Active civic ይሄ ንቁ ተሳትፎ የምንለው አንድ ላይ መስራት ለተሻለ ነገር አንድ ማህበረሰብ በማህበረሰብ ውስጥ በኔበርሁድ እንደዚሁም ከዛም አልፎ በሀገር ደረጃ ኃላፊነትን መወጣት በንቁ ተሳትፎ ማለት ነው። In the context of civic dialogue, which approach is specifically encouraged to foster understanding and break down obstacles between parties with differing viewpoints, a promotion of a single viewpoint, B. Suspension of judgment, C. Face-to-face communication only, D. Advocacy related to policy. In the context of civic dialogue ማለት ነው የትኛው አፕሮች ነው ስፔሲፊካሊ ኢንካሬጅ ቱ ፎስተር አንደርስታንዲንግን ሞር ኢንካሬጅ የሚያደርገው እንደዚሁም ኦብስታክሎችን መሰናክሎችን ብሬክዳውን በማድረግ በተለያየ ቪው ፖይንት ያላቸው በተለያየ ፓርቲዎች መካከል ያለው የሚረዳን አንሰር ሹድ ቢ የትኛው አፕሮች ነው? ሰስፔንሽን ጀጅመንት አፕሮች ቢ ትክክለኛ ሰስፔንሽን ኦፍ ጀጅመንት ሙቹዋል አንደርስታንዲንግ ይሄ የጋራ የሆነ እይታን ከመፍጠር ያን ሙቹዋል አንደርስታንዲንግን በጥቅሉ ፕሮሞት ያደርጋል። ሲቪክ ዲያሎጎች መካከል ያለውን ኮንፍሊክቶችን በከፍተኛ ሁኔታ ከመቀነስ አንፃር ትልቅ አስተዋጽኦ ያለው አፕሮች ነው ሰስፔንሽን ኦፍ ጀጅመንት የምንለው። The Greek root kratos from which term democracy is derived specifically denotes which concept እንግዲህ ዲሞክራሲ የሚለው ከዲሞና ክራቶስ ነው የመጣው ብለናል። ክራቶስ ምንን የትኛውን ኮንሰፕት ይገልጽልናል? ፒፕል ፍሪደም ኤሌክትድ ሪፕሬዘንታቲቭስ ሩል ኦር ሌጂቲሜት ፓወር። ቀላል ጥያቄ ነው። አንሰር ሹድ ቢ ዲ። ዲሞክራሲ የሚለው ከዲሞና ክራቶስ ነው ብለናል። ዲሞ ፒፕል ነው፣ ክራቶስ ሩል ኦር ሌጂቲሜት ፓወር ኦፍ በመምራት ሌጂቲሜት ፓወር ማግኘት ብለን እንገልጸዋለን ኢቲሞሎጂካሊ። Democratization is defined as a long-term process that includes substantive political changes moving towards a political system that is more rule-based, more consensual, and more A. Authorization, B. Centralized, C. Participatory, D. Absolute. Democratization is defined. Democratization ምንድነው? ፕሮሰስ ነው አይደል? ወደ ዲሞክራሲ የምንሄደው ዲሞክራሲ ኦቨርናይት የምናመጣው ፕሮሰስ አይደለም ብለናል። ወደዛ ስንሄድ ብዙ የሚያስፈልጉ ነገሮች አሉ በፖለቲካል ሲስተም ወደ እንትን ስንመጣ ሞር ሩል ቤዝድ ነው የምንሆነው። ወደ ዲሞክራታይዜሽን ወደ ዲሞክራሲ ስንመጣ ሞር ኮንሴንሹዋል እንሆናለን። በተጨማሪ ሞር ፓርቲሲፓቶሪ ነው የምንሆነው። አካታችነት የምንለው ማለት ዲሞክራታይዜሽን ፓርቲሲፓቶሪ አካታችነትን ወይም ንቁ ተሳትፎን በከፍተኛ ሁኔታ ተሳትፎ ፓርቲሲፓቶሪ ንቁ ተሳትፎ በፖለቲካ ሊሆን ይችላል፣ በተለያዩ በሶሻል በምናምን ሊሆን ይችላል። በዋናነትም ይሄ ሲቪክ ኢንቮልቭመንት ፐብሊክ ኢንቮልቭመንት እና አካታችነትን በከፍተኛ ሁኔታ ፕሮሞት ያደርጋል ንቁ ተሳትፎ ወይም ፓርቲሲፓቶሪ የምንለው። which of the following
principle is explicitly embraced by the definition of democracy as a system where the common people, where the political power, equality, be centralized control, C, authoritarian rule, D, strict homogeneity. ይህኛው ነው ኦብቪየስሊ ኢኳሊቲ ነው። እኩልነት ዲሞክራሲ እኩልነትን በከፍተኛ ሁኔታ ያቀነቅናል። የግለሰብ ነጻነትን፣ ፍትሃዊ የሆኑ እድሎች ማመቻቸት መቻል ይኖርባቸዋል። ፖለቲካል ፓወር ያዙ የገዢ ወይም የመንግስት አካል የምንላቸው ኦፖርቹኒቲዎችን በፍትሃዊነት መልኩ እንትን ማለት ያ ደግሞ እኩልነት ማለት ነው። There is no absolute definition of democracy describing the term as being. There is no absolute definition of democracy ስንል ማለታችን A static fixed by law, B elastic varying by time, place and the circumstance, C universal unchanging across all nations, D exclusive applying only to old systems ይለናል። እንግዲህ ዲሞክራሲ አብሶሉት ዲፊኒሽን የለውም ስንል ማለታችን ነው። the answer should be B ኢላስቲክ ነው። ዲሞክራሲ ኢላስቲክ ነው፣ ይለጠጣል። እንደ ጊዜው እንደ ሁኔታው መቀየር ይችላል፣ እንደ ቦታው እንደዚሁም እንደ ሰርከምስታንሱ እንደየሁኔታው። አንዳንድ ጊዜ አስቸኳይ ጊዜ አዋጅ፣ ድንገተኛ ነገር ምናምን በሚከሰትበት ጊዜ እንደ ሰርከምስታንሱ ዲሞክራሲ ዲፊኒሽናችንን የምንቀይርበት ጊዜ እንደ ቦታው እንደ ጊዜው የዛሬ 100 ዓመት የነበረው ዲሞክራሲ እሳቤና ዛሬ ያለው ይለያያል። በዛ መልኩ መግለጽ እንችላለን። Which factor is historically proposed as contributing to the start of democratization by making population more likely to think, read and write about their right? የትኛው ፋክተር ነው? A higher population will be lengthy periods of peace, C good international relations, D greater education, especially literacy. የትኛው ነው ትክክለኛ መልስ? answer should be greater literacy, greater education የምንለው በከፍተኛ ሁኔታ ሰዎች እንዲያነቡ፣ እንዲያስቡ፣ ስለመብታቸው እንዲጠይቁ፣ ስለመብታቸው እንዲጽፉ፣ ዲሞክራሲን ሞር ፕሮሞት እንዲያደርጉ በከፍተኛ ሁኔታ አስተዋጽኦ አድርጓል። D the best answer የሚሆነው D ይሆናል። Interest groups are considered essential transmission built in democracy because they primarily function to interest group የምንላቸው essential transmission belt ናቸው ስንል primary function A to control the internal policy of political parties, B form alternative programs to the government, C bridge the gap between citizens and the government, D conduct free, fair and transparent elections. ስለ ኢንተረስት ግሩፕ መጽሐፋችሁ ላይ ተገልጿል። ኢንተረስት ግሩፖች በዋናነት መንግስትንና የመንግስት ተቋም መንግስትና የመንግስት ተቋማትና በዜጎች መካከል እንደ ብሪጅ ሆኖ ያገለግላሉ። እንደ ድልድይ በእነሱ መካከል ያለውን ጋፕ በማጥበብ አንፃር ያን መንገድ ተሳትፎ ውክልና ከማሳደግ አንፃር በመንግስትና በዜጎች መካከል ያለውን ጋፕ በከፍተኛ ሁኔታ በማጥበብ በማገናኘት እንደ ድልድይ ሆኖ ያገለግላል። so the answer should be C ይሆናል ማለት ነው። According to the text, the efficiency of the work done by civil society's organization in promoting democracy depends on the extent to which these associations are A directly funded by the government, B closely aligned with political parties, C autonomous or
institutionalized, composed mainly of the middle class. የትኛውን መልስ የሚሆነን በተለይ ሲቪል ሶሳይቲዎች በጣም ከፍተኛ በጣም ኢፌክቲቭ ሊሆኑ የሚችሉት በተለይም ዲሞክራሲን ፕሮሞት ከማድረግ አንፃር ምን አድርገው ሲሰሩ ነው ወይም ኦፕሬት በምን አይነት ሁኔታ ኦፕሬት ሲያደርጉ ነው? ኦቶኖመስ ሆነው ከመንግስት ገለልተኛ ሆነው ራሳቸውን ችለው እንደዚሁም ኢንስቲትዩሽናላይዝ ተቋማዊ ሆነው በሚንቀሳቀሱበት ጊዜ መንግስት በጀት የማይመድብ በራሳቸው በጀታቸውን የሚሸፍኑ ሲሆኑ ነው። አለበለዚያ በእጅ አዙር የመንግስትን ኢንተረስት ወደ ማስከዝ ቢልክ ወደ መንግስት ይሆናል። ኦቶኖመስ መሆን ካልቻሉ ራሳቸውን ካልቻሉ በጀት ምናምን ከመንግስት ብቻ የሚያገኙ ከመንግስት የሚያገኙ ከሆነ እንደዚሁም ኢንስቲትዩት ተቋማዊ መሆን አለባቸው። ጊዜያዊ ብቻም ሳይሆን ተቋማዊ መሆን መቻል ይኖርባቸው። a major economic factor proposed to influence the move towards democratization is the growth of a middle class and was other related financial condition like finance and economic stagnation among the poor, higher wealth throughout the population, reliance on foreign aid, increasing government debt. የትኛውን መልስ የሚሆነው higher wealth throughout the population ከፍተኛ ሀብት በሚኖር ጊዜ እኩልነትን ከማምጣት አንፃር ያ ደግሞ ወደ ሰዎች ፖለቲካል ኢኳሊቲ በተለይ ኑሮ በሚመቻች ጊዜ አሁን ብዙ ጊዜ ደሃ ሀገራት ላይ ትኩረት የሚያደርጉት ሞር ከዚህ ፍትሃዊነት እኩልነት የዲሞክራሲ እንትኖች ይልቅ ሰላም ምናምን ይላል። ይሄ ማን ነበረ? የአብርሃም የማስሎ ሂራርኪ ያለ የሰው ልጅ መሰረታዊ ነገሮችን ሲያስባል ሌሎች አሁን ለምሳሌ ራሳቸውን መቻል ምናምን ሰዎች በሚጀምሩ ጊዜ በሀብት በምን እየበለጸጉ ሲመጡት መሰረታዊ ጥያቄያቸውን የፍትሃዊነት የእኩልነት የመናገር ነጻነት ወደሚለው ወደ ዲሞክራሲ የሚሄድ ነገር አለ። ሶ በተለይም ሃየር ዌልዝ በዜጎች መካከል ሲመጣ ፖለቲካል ኢኳሊቲን ዲማንድ የመፈለግ ነገር ይስተዋላል። for the mass media to effectively perform its function in a democracy, the most crucial condition is that it must be dependent on state funding, popular among the urban population, government control, free and independent. ማስ ሚዲያዎች ኢፌክቲቭሊ ፐርፎርም ሊያደርጉ የሚችሉ በምን አይነት ሁኔታ ነው? በዲሞክራሲ ኦብቪየስሊ ፍሪ እና ኢንዲፔንደንት ነጻ ሲሆኑ ነው። ከመንግስት ጣልቃ ገብነት ምናምን ነጻ በሚሆኑበት ጊዜ ነው የፖሊሲዎች ላይ በነጻነት ሀሳብ ሊሰጡ የሚችሉት። የመንግስት አካላት ውሳኔዎች ላይ በነጻነት ገለልተኛ ሆነው ሀሳባቸውን ይሰጡ። አሁን ወደ ዌስተርን ወርልድ ሄዶ የመንግስት ኃላፊዎች ፕሬዚዳንቶች ምናምን ሲተቹ ትክክል አይደሉም ብለው በሚዲያዎቻቸው ሲያወሩ ያ የሀገርን ኢንተረስት ከማስጠበቅ አንፃር የግላቸውን ሳይሆን የሀገርን ኢንተረስት ከማስጠበቅ አንፃር ነጻ ሚዲያዎች ነጻነት አግኝተው ፖሊሲዎችን ሊተቹ ይችላሉ። የመንግስት ባለስልጣናትን ሊተቹ ይችላሉ። በአብዛኛው ያ ትልቅ ለዲሞክራሲ ትልቅ እንትን ይሰጣል። ብዙ ጊዜ አፍሪካ ላይ እንደዚህ አይነት ነገሮች አሉ። አሁን ለምሳሌ ጎረቤት ሀገራት ኬንያ ምናምን አሉ ብዙ ሀገራት የአፍሪካም ላይ ግን ይሄ ነጻነትና ኢንዲፔንደንት መሆን በጣም ወሳኝ ነገር ነው በዲሞክራሲ። The importance of mass media in a country is primarily dependent upon the A, number of private television and radio stations, B, number of newspapers and magazines published, C, quality of the information provided to the public, D, size of the audience reached by its methods. Yeah. Answer should be obviously C ነው። ኳሊቲ ኦፍ ኢንፎርሜሽን የሚዲያ አካላት ሚዲያ እንግዲህ ቅድም ነጻ የሆኑና ኢንዲፔንደንት የሆኑ ሚዲያዎች በጣም ወሳኝ ናቸው ብለናል። በተለይም ግልጸኝነትን፣ ተጠያቂነትን ለዜጎችም ትክክለኛ የሆነ መረጃን ከማድረስ አንፃር ሚዲያዎች ነጻ ገለልተኛ መሆን አለበት። ግን የእነዚህ የማስ ሚዲያዎች አስፈላጊነት በዋነኛነት ዲፔንድ የሚያደርገው በምን ላይ ነው? ኳሊቲ ኦፍ ኢንፎርሜሽን ለዜጎች ጥራት ያለው የጠበቀ ኳንቲቲ ላይ ሳይሆን ዝም ብሎ 10 ዜና ማይረቡ ዜናዎችን ከመናገር ጥሩ የሆኑ
ሁለት ሶስት ዜናዎችን እና ታማኝ የሆኑ መረጃዎችን ለማህበረሰቡ ማሰው ኳሊቲ ኦፍ ኢንፎርሜሽን በጣም ወሳኝ ይሆናል። ለማህበረሰቡ ከማድረስ አንፃር ሚዲያ ውስጥ which of the following condition is necessary for a government to qualify as a democracy even if it has the rule of law ይለናል። strong military support, the presence of oligarchic rule, full assurance of equality under the law, suspension, separation of political opposition። እንግዲህ ዲሞክራሲ የህግ የበላይነትን ብቻ አይደለም የሚፈልገው፣ በተጨማሪ ምን ይፈልጋል? ፉል አሹራንስ ኦፍ ኢኳሊቲ አንዳንዳለው በህግ ፊት ሁሉም ዜጎች እኩልነትን ማረጋገጥ መቻል ይኖርባቸዋል። ያም እንደተጠበቀ የህግ የበላይነትም እንደተጠበቀ ሆኖ ማለት ነው። The breakdown of democratic institution is stated to lead to which of the following negative societal consequences? Breakdown of democratic institution ወዴት ሊያመራ? honesty survives, corruption becomes generalized, collective interest thrives, individualization decreases ይላል። የዲሞክራቲክ ቫልዩዎች የዲሞክራቲክ እሴቶች ተቋማት ኢንስቲትዩሽኖች በሚታከሙ ጊዜ ወዴት አሉታዊ ነገር ሊወስደን ይችላል? ኮረፕሽን ሙስና ግልጽ አይደለም። አንዳንድ ተቋማት ላይ ብዙ ተቋማት ላይ በግልጽ ሙስና ጉቦ ምናምን ልትጠይቁ ትችላላችሁ። ያ የዲሞክራሲ ጠንካራ የዲሞክራሲ ተቋማት ካለመኖራቸው ጋር ጠንካራ የፍትህ የዲሞክራሲ ተቋማት ካለመኖራቸው ጋር ነው ብዙ ጊዜ እንደዚህ አይነት ነገር የሚስተዋለው። ሰው ዲሞክራሲ ተቋማት በሚዳከሙ ጊዜ አደባባይ ይወጣል ማለት ነው። ሙስና፣ ሌብነት፣ ይሄ የጋራ ጥቅም የሚባለው ነገር የቀረ የግለሰቦች ጥቅም ብቻ የሚከበርበት ሁኔታ ይመጣል። To in fact which core function of the independent national electoral commission ensures that the results of the election accurately reflect the will of the people on specific issues? A. registers voters, B. registers political parties, C. delimits constituency, D. conducts referendum and plebiscites የምንላቸው ያው የሪፈረንደም ህዝበ ውሳኔ ነው። እሱ ሰምሃው ምንድነው ኢንዲፔንደንት የምርጫ ተቋም ማለት ነው። ምርጫ ኮሚሽን የሚባለው ታንሰሽ የትኛው ትክክለኛ ማለት ኢንዲፔንደንት ናሽናል ኤሌክቶራል ኮሚሽን ያልተኛ ምን ግዴታዎችን ያካትታል? ሪፍረንደሞችን ፕሌቢሳይት በሆነ ፕሌቢሳይት ስንል በሆነ አንድ ቁልፍ ጉዳይ ላይ ዳይሬክት ቮት የሚደረግበት ሁኔታ ወይም ህዝበ ውሳኔ በተለምዶ የምንለው ያ ደግሞ በአግባቡ የሰዎችን የዜጎችን ፍላጎት ሪፍሌክት ያደርጋል። ዳንተን should be D ይሆናል። Primary function of political party that promotes national cohesion is achieved by bringing together people from different ethnic and religious groups to serve as A. machinery for recruitment, B. link between the people and the government, C. forum for national unity and mutual understanding, D. source for social amenities. Political party one answer should be C. forum for national unity and mutual understand ፖለቲካል ፓርቲዎች እንደ ፎረም አክት በማድረግ አንድነትን በመፍጠር ከተለያዩ ባክግራውንዶች ማለት ነው አንድ ላይ በማምጣት ያው አንድነትን ማምጣት ሙቹዋል አንደርስታንዲንግን ማምጣት ላይ ፕሮሞት መደረግ መቻል ይኖርበታል። The ability of a pressure group to act as a watchdog over public policies is an example of
which of its functions ተማሪዎች ቶሎ ለማለት ሞክራለሁ ቪዲዮ እየረዘመ ስለሆነ የትኛው ነው መልሳችን የሚሆነው providing general welfare service to the public b promoting economic stability c acting as a link between the people and the government d acting as watchdog over public policies pressure groupoች እንደ watchdog perform function ያም የመንግስት ስራዎችን ድርጊቶችን በመከታተል ተጠያቂ ለፐብሊኩ ከማቅረብ ተጠያቂ ከማድረግ አንፃር ትልቅ እንትን አላቸው ታንተሽሪ ይሆናል for democracy to thrive the function activities and personal of the three branches of government which are executive legislative and judiciary must be a consolidated and unified under the executive b separated c supervised by the Electoral Commission d subject to the interests of pressure groups እንግዲህ እነዚህ ሶስቱም ኤክስኪዩቲቭ ሌጂስሌቲቭ እና ጁዲሻሪ የምንላቸው ህግ አውጪ ህግ ተርጓሚና ህግ አስፈጻሚ ተቋማት ለዲሞክራሲ ወሳኝ ናቸው ምን ሆኖ ሲገኙ በዋናነት ሴፓሬትድ ሆኖ እና ኢንዲፔንደንት ሆኖ ለየብቻ ስራዎቻቸውን የሴፓሬሽን ኦፍ ፓወር ያለው ማለት ነው የስልጣን ክፍፍል ሲኖራቸው ለዲሞክራሲ ሚዛናዊነት በጣም ወሳኝ ነው so that should be ይሆናል the broad definition of social transformation that refers to a large scale change in entire social systems such as cultural reform is called a status transformation b individual change c kinship change d societal transformation the answer should be societal transformation large scale structure and the cultural changes whole social system የሚለውጡ ማለት ነው ያንን societal transformation የምንለው the definition of social transformation that applies to an individual and involves altering the social status of their parents into an achieved status for themselves is called societal transformation, economic change, status transformation, structural change. የትኛው ነው መልሳችን የሚሆነው the answer should be status transformation ምንለው an individual አንድ ግለሰብ inherit ወይም ascribed ከሆነ ስታተሱ inherit ከሆነ ስታተሱ ወደ personally achieved ወደ ሆነው ወይ በኢፈርት ወደ አመጣው ትራንስፎርም የሚያደርግበት ሙቭ የሚያደርግበት ሂደት status transformation እንለዋለን social justice is defined as structural change that specifically aims to increase opportunity for those who are wealthiest and the most powerful in society be already socially and politically privileged see least well of political, economical and socially working in political institutions. የትኛው ነው ትክክለኛ መልስ የሚሆነው social justice defined as a structural change that aims to increase opportunity for those who are the answer should be social justice በዋናነት focus in least well of political, economical and social ይሄ ማህበራዊ ፍትህ በዋናነት ፎከስ የሚያደርገው እድሎችን በዋናነት እድሎችን ፍትሃዊነት እኩልነትን በተለይም ሊስት አድቫንቴጅ መንበር ለሚባሉ ማህበረሰቦች ኢኮኖሚካል ሶሻል ለነሱ ሞር ኦፖርቹኒቲዎችን መፍጠር ላይ ነው ፎከስ የሚያደርገው የመጨረሻው social justice is grounded in the core values and the ideals of social inequity and exclusion equity access and inclusion compromise and bargaining
community tradition and religious belief. Obviously, social justice grounded in the core values and ideals of equity, being access and inclusion. The principle of social justice ናቸው በዋናነት መሰረቱ እነዚህ እኩልነት፣ ኢኩዊቲ፣ አክሰስ እንደዚሁም አካታችነት፣ ፍትሃዊነትን ለሁሉም ከማረጋገጥ አንፃር ትልቅ አስተዋጽኦ አለው ሶሻል ጀስቲስ ማህበራዊ ፍትህ የምንለው። ሰው በአጠቃላይ በፓርት 1 ያቀረብንላችሁ ጥያቄዎች ይሄን ይመስላል። ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ላይ መጻፍ እንዳትረሱ። በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን ኔክስት ላይ። ባይ ባይ።